le chant des baleines. Il y a bien longtemps, raconta grand-mère à Lily, l'océan était peuplé de baleines aussi hautes que les collines et aussi paisibles que la lune. C'étaient des créatures les plus merveilleuses que l'on puisse imaginer. Lily grimpa sur les genoux de grand-mère, qui poursuivit son histoire. J'allais souvent m'asseoir au bout de la jetée pour guetter l'arrivée des baleines. Parfois, je restais là toute la journée et toute la nuit. Un jour, je les vis venir de très loin. On aurait dit qu'elles dansaient au milieu des flots. Comment savait-elle que tu étais là, Granny ? Demanda Lily. Comment t'ont-elles remarqué ? Grand-mère sourit. Ah, il fallait leur apporter quelque chose de rare. Un coquillage ou un caillou de forme parfaite. Si tu leur plaisais, les baleines acceptaient ton cadeau. Puis, à leur tour, elles t'en offraient un. Mais que t'ont-elles donné, Granny ? Qu'as-tu reçu des baleines ? Grand-mère soupira. Une ou deux fois, chuchota-t-elle, une ou deux fois, je les ai entendues chanter. À cet instant, oncle Frédéric fit irruption dans la pièce. « Tu n'es qu'une vieille idiote !» dit-il sèchement. « Les baleines étaient recherchées pour leur viande, leur fanon et leur blanc. Si tu veux raconter une histoire à Lily, raconte-lui quelque chose d'intelligent. Ne lui remplis pas la tête de bêtises. Des baleines qui chantent. Non mais vraiment. » Il y a des millions d'années, bien avant qu'il y ait des bateaux et des villes, avant même les hommes des cavernes, des baleines vivaient déjà ici, continua grand-mère. On prétendait qu'elles étaient magiques. On les mangeait et on tirait de l'huile, grommela oncle Frédéric, et il sortit de la pièce. Lily rêva des baleines. Elles étaient aussi hautes que les collines et plus bleues que le ciel. Elles chantaient d'une voix semblable au souffle du vent et bondissaient hors de l'eau en murmurant son nom. Lily, Lily. Le lendemain matin, Lily se dirigea vers l'océan. Elle marcha jusqu'au bout de l'ancienne jetée où personne ne venait pêcher, nager ou naviguer. Lily sortit de sa poche une fleur jaune et la laissa tomber sur la surface endormie de l'eau. « C'est pour vous !» cria-t-elle au vent. Elle s'assit au bout de la jetée et attendit. Elle attendit toute la matinée et toute l'après-midi. Et quand le soir commença à tomber, oncle Frédéric descendit de la colline. « Ça suffit, ces bêtises, dit-il. Rentre à la maison. Je ne veux pas que tu passes ta vie à rêvasser. » Cette nuit-là, Lily se réveilla en sursaut. Le clair de lune inondait la chambre. Elle se redressa et écouta. La maison était silencieuse. Lily sauta du lit et alla à la fenêtre. Elle perçut alors un bruit dans le lointain, de l'autre côté de la colline. Elle se précipita dehors et courut jusqu'au rivage. Son cœur battait très fort quand elle atteignit la mer. Elles étaient là. Elles étaient énormes. Elles bondissaient, sautaient, tournoyaient sous la lune. Leur chant emplissait la nuit. Lily vit la fleur jaune qui flottait sur la crête des vagues. Des minutes passèrent, peut-être même des heures. Lily sentit la brise à travers sa robe de nuit. Ses pieds étaient glacés. Elle frissonna, se frotta les yeux. L'océan avait retrouvé son calme.
La nuit était à nouveau noire et silencieuse. Lily crut qu'elle avait rêvé. Elle se leva et reprit le chemin de la maison. Soudain, loin, très loin, elle entendit « Lily !» Et voilà. J'espère que cette histoire vous a plu. On se retrouve bientôt.